Oye, ¿me puedo comer la última rebanada que quedó? Sí, pero pregúntale a tus hermanos, a ver si ellos también quieren. Oye, hermano, Sí, ¿qué pasa? ¿quieres una guisa? ¿Una qué? Una guisa. No me estés molestando, vete a jugar a tu cuarto. Bueno, conste que te ofrecí una rebanada de guisa. Sí, ya vete, fastidiosa. Oye, hermana, ¿Ahora qué quieres? ¿quieres una guisa? ¿Una qué? Una guisa. No, ya vete. Bueno, al final es mía. Oye, Javier, ¿y la pizza? Sí, no hay ninguna rebanada. Le dije a Fanny que les dijera si querían. ¿Qué? No, nunca.